Oi, niistä tyttöä päivä. Tahan sinukaan jakata paras sue puhkust mõned mõtted. Ma kuidagi tajun, et Jumal hüüab minu vaimu, äkki hüüab sinu vaimu ka täpselt samamoodi. Ja kõigepealt ma tahan palvetada. Isä, ma tänan ja kutsun sind püha vaim. Ole selles osatuses. Ole selles, kus on sinu armastus. Ole selles, kus sina oled oma sõna üle, oma vaimu üle. Sest ta ütleb, kes sind otsib, peab otsima sind tões ja vaimus. Nii siis, isa, siin me oleme sinu rahvas. Ma tervitan sind, püha vaim, ja kuulutan seo lahti oma laste köidikud. Seo lahti see piiratus, mis meis on. Vabasta nad oma sõna väega. Sina annad meile täiuslikku tuleviku ja anna mõista meile aegu. Las me olla sinu ajastuses. Sest nii nagu minu sõna täna on ja või nii nagu see minu mõte on, et Issand alustas minu suhte tööd ja ta viib selle lõpuni. Aga ma pean olema ikkagi valvel, et ma vastu peaks lõpuni. Ja Rooma kirja 13 peatükk on see, ma pärast kohe palvetan edasi, aga ma lihtsalt siteerin seda Rooma kirja 13, 11, 12. Tehke seda teades aega, käes on tund unest virguda. Ja kuna ma nägin ühe unenäo ja ma nägin, kuidas Jumala lapsed olid jõudnud kohal, nad olid jõudnud parklasse. Ma võibolla ei räägi kogu peensusi, siis sellega kaasnes mitu nüanssi. Ja ma olin väga imestunud, aga see jõudis Pavli päevaga mulle see mõistmine ja selle seletus ka kohale. Et Jumala lapsed on jõudnud küll kohal, nad on jõudnud parklasse, nad on jõudnud nagu kogudusse, aga siit edasi, et iga ühel meil on see isiklik suhe oma Jumalaga. Ja kui Rooma kiri väga rõhutab seda, et käes on tund unest virguda, sest nüüd on meie pääste lähemale see, kui siis, kui me usklikuks saime, siis tundub, et juba saime usklikuks, kõik on lõpetatud, kõik on tehtud, tee on alustatud. Ei, ma Paulsoni õpetus, et vaadake, te lõpuni vastupeate, kui see on ka Jumala sõnaga, et te lõpuni vastupeate, ei tea, te peate edasi rühkima. Öö on lõpuli jõudmise, päev on lähedal. Kui meie pääste on nüüd, praegu lähemal, kui siis, kui ma usklikuks sain. Minu usklikuks saamine läheb üle 30 aasta tagasi. Ja kui ma mõtlen selle peale, ta on nüüd lähemal, virguge nüüd ülesse, ärgake üles, öö on lõpule jõudnud, päev on lähenemas. Pange maha pimetus ja teod, rõivastugem valguse relvadega. Issand, austa meid meie linnades, meie kirikutes, meie kodudes, meie eludes. Ma tean, et osad inimesed on praegu väga raskes olukorras. Tervenda! Meil on kõigil, Jumala lastel, selline meelevalt. Ma see on kinni. Kellegi ihus olev onkoloogia, surma vaim, pimeduse vaim, ma see on su kinni. Tee imesid, sest see on sinu laste leib. Sa ei jäta. Ja sa ei võta oma leiba oma laste käest ära. Vabasta meie vaim, vabasta hing survest. Ma kuulutan vaimulikult, finantsiliseks imedeks, ole valmis. Ole valmis finantsilisteks imedeks. Jumal ei tuku, ta ei ole jäänud magama. Jumal elab, ta tegutseb, ta liigub, ta valitseb. Ta valitseb nii nagu taevas, nii ka maa peal ja mõlemad on tema omandid. Tal ei ole nii, et järg on taevas, tal kõik on teada, aga vaat maa peal ei tea täpselt. Ei, Jumalal on kõik teada, ta valitseb. Sinu lapsed, ma kuulutan profetlikult, Issand, sinu lapsed tulevad välja varjenditest, tulevad välja sealt ja nendest saavad võitjad. Issand, aita neid ja et need, kes varjenditest välja tulevad, nendest saavad teiste inimeste vabastajad ja võitjad. Evangeeliumi kuulutamine, Issand, tule oma auga. Ma tänan sind, et sina oled meie keskel
Issand, su sõna on elav, et ma olen täpselt see, mis sõnas on öeldud. Ma oman seda, mis sõnas on öeldud. Ma suudan seda, mida sa oled oma sõnas öeldud. Ma ei ole segaduses, sest ma liigun sellepärast, et ma olen osaduses sinuga. Ma jälle tahan tsiteerida Jumala sõna. Ja laulud 107. Mõtleme, et miks, kui me oleme Jumala lapsed, siis nüüd kui tunned, paljudel on siuke märk, et kui on kõik hästi, siis sa oled nagu nii õnnistatud, aga kui nüüd midagi valesti, siis nagu Jumalat ei oleks. Aga tuleta meelde Iobit. Mind hämmastas ja võibolla tõesti, et ongi see võibolla kõige viimasem ilmutus, mis on. Kuidas on see võimalik, et ma mõtlesin, see on nii lõa otsas olek, aga tegelikult nüüd tänaseks ma olen nii veendunud, et kui Iobit väljast rünnati, siis tema Jumal tema sees kasvatas seda kindlustunnet ja seda väga lähedas suhet, et ta lootis oma Jumala peale. Ja laulud 107, mida ma tahan järgmisena tsiteerida, laulud 107 ja salmid 11. Kas kui ma palvetasin ennem ja ma tean, et osadel on raskeid olukordi, aga ta ütleb, et me oleme just kui nende olukordade vangis ja see 11 salm ütleb, nad istusid pimeduses, surma varjus, olid vangis viletsuses ja raudus. Sest nad tõrkusid vastu Jumala sõlane ega põlanud ega kõrgema nõuanet. Tead, ma olen vana kristlane. Ma võin tõesti öelda seda, et ma olen vana kristlane. No muidugi on veel vanemaid, aga suhteliselt eakas kristlane. Ja kõik see aeg, ma ei ole Jumalast taganenud, kogu see aeg ma olen olnud koos Jumalaga. Ja kõige selle sees ma olen vahel tunnud olukorda, et ma ei usu seda sõna, mis on kirjas. Ja siis mul on vahest niisugune tunne, et Jumal, ma ei suuda sellest sõnast aru saada, palun ole armuline mulle. Ja kui siis 107 siit edasi lugeda, me oleme tõrkunud vastu Jumala sõnale. Me oleme just kui ajanud Jumalal oma reeglid, panud oma tingimus. Jumal, tee nii, nagu mina tahan. Jumal, räägi minuga. Jumal, julgusta mind. Aga siis ta alandas südant vaevadega. Nad komistasid ja ei olnud aitajad. Oma ahastuses nad kisendasid issanda poole ja tema päästis nad nende kitsikusest. Teate, see on minu mõelest väga hea olukord. Kui sa hüüad Jumala poole. Sest mõned inimesed on nii nagu keegi jääb haikeks. Teate, mis siis tehakse? Siis esimene asi, kui tulevad esimesed sümptomid, siis me võtame selle haikuse kohe vastu. Ja me hakkame mõtlema, kuidas saaks seda ravida. Ma uurin arsti raamatut, ma kinnitan selle haiguse enda külge. Ma olen ise seda asja teinud. Ma tean, kuidas ma ütlesin, bronhiit on minu haigus. Ja ma kinnitan, et tegelikult ma olin suures vaevas. No üks asja on haigus, aga palju hullemad haigused, mille pärast ma ennem palvetes, et kasvajad ja asjad. Tegelikult ma olen tõesti surutud selle olukorraga nagu pimedasse kohta. Ja ta ütleb, kes hüüdis tema poole 14 salm ja ta viis nad välja pimedusest, et nad kuidagi hakkasid lootes tema peale, kisendasid ta poole ja otsisid abi tema käest. Ta rebis katki nende köidikud, mitte mina ei rebinud, tema rebis. Sest mul oli üks volitusta sõnast. Ma võtan selle kuskilt kinni, ma võtan selle köidiku, ma võtan selle sõlme ja ma sikutan seda sõlme. Ja täna, kui nad issandata helduse eest tema imeliste tegude eest inimlastele, sest tema on katki murdnud vaskuksed ja puruks rajunud raudriivid, ma olen juba 17. salmis, nad olid meeletud oma üleastumise tõttu ja nad said näha vaeva oma pahategude pärast. Isegi toit oli neile jäle. No tõesti ma usun, et võib olla tõesti neid inimesi, et nad toit ka ei lähe neile sisse. Nad olid surma väravate lähedal. Me ei ole keegi ei tea, kui lähedal me neile oleme. Aga oma ahastuses nad kisendasid issanda poole. Ja tema päästis
nad nende kitsikusest. Ta läkitas neile oma sõna ja tervendas nad ning päästis nad haua veerelt. Siin ei jää muud üle, nii nagu sõnatab täna, kuna tissandata helduse eest ja tema imeliste tegude eest inimlastele. Ta läkitas neile oma sõna ja ta tervendas ja tõi nad välja sealt haua veerelt. Tead, ma tahan sulle täna öelda. Ärgu keegi ennast valmistagu. Olema haige. Ära valmista ennast olemas katastroofides. Ära valmista ennast alla andma ja kaotama, vaid valmistame igakord selleks ennast, et olukorrast välja tulla. Sest igal ajal säragu su Jumala kirkus, su kodu üle. Las tulla Jumala ausel üle. Sõid, ma ei tunne seda, sa ei peagi tundma. Loodada sõna peale. Ma tean, mida ma räägin. Tänan sind igas olukorras ja ma tean seda, et saatan on tegevuses ja tal on nii vähe aega järele jäänud. Ta varastab, röövib, moonutub, ta teeb koopiad, ta on meile teele pannud tõkke, ta on valmistanud meile püüdepaelad. Aga mina astun välja oma Jumalaga ja ma tean, et mul on välja pääs. Meil on üleloomulik saatus Jeesuses Kristuses ja me oleme võimelised nägema välja pääsu igal päeval. Jeesuse nimel, Isa, ma tänan sind selle eest, et sina oled minu elus ja mina olen sinu oma. Ja ma ei tea, kui sageli sina võtad lahti Jumala sõna, 139 tuli praegu nagu uuesti esile. 139, ma ei tea, kas enne mõtlesin, aga 139 sa ütleb, nii ilusasti räägib Jumala sõna, mida Jumal on teinud, ta ei jäta meid teadmatusse. Ja ma tänan sind, et ma olen nii kardetavalt imeliselt loodud. Kas tõesti Jumal teeb midagi nii kardetavalt imeliselt? Ta teeb, ta plaanis, ta projekteeris ja siis umbes tal on täitsa üks kõik, mis sinust on või? Ma ei usu seda. Tundes natuke Jumala sõna, ma ei ole selles üldse. Ma olen lausa ütlen, et sul vaidlen vastu. See ei ole võimalik, isegi kui sul on see lootusetu tunne, isegi kui sul ei paista praegu valgust, valmistu selleks, et sa lähed sellest olukorrast, sul on väljapääs, sul on lahendus. Ta ütleb, mu luud ei olnud varjul sinu eest, kui mind salajas loodi, kui mind maa sügavuses imeliseks kooti. Ma ei saa sellest ikka veel aru. Kus kohas maa sügavuses? Kuidas Jumal oli maa sügavuses? Mis moodi te lõi seal? Ta ütleb, et ta kudus mind, minu ema üsas. Kudus. Ma olen siin palve koosolek, me oleme, see on mulle nagu nii tähtis, et ma tunnen, kuidas Jumal võttis ja kudus. Ma tean, mis tähendab kudumine. Sa võtad lõnga, sul on vardad ja sa kood. Ja lõng liigub su sõrmedest läbi, iga aas läheb läbi. Sa tõmbad, sa kood iga rea, sa vaatad, et muster oleks õige ja ta kudus sind. Ja raamatusse oli kirjutatud, ta teadis täpselt seda projekti, kuidas ta teeb su, kuidas ta sind koob, kuidas kõik käis läbi tema, kõik su kõõlused, kõik su veresooned, kõik käisid tema sõrmedelt läbi. Mis sest, et üht ainustki need ei olnud olemas? Ta ütleb, en kallid on mulle, Jumal, sinu mõtted. Sa oled nii palju minusse pühendunud, minule pühendunud. Ja kujutad, jääki ühe korraga, ma olen vastu hakkas, et ma ei usalda su sõna. Ma näen, et olukord lämmatab, lained käivad üle mu pea. Jeesuse nimel ma tänan Issand, et Kristust ei ole sina ja mina välja mõelnud. See on tema algatatud. Jeesus, et tema valis ühe rahva, et olla selle rahva kaudu oma sõna esindajad. Ja selles kõiges ma tahan öelda, et tead kirikul ja kogudusel on väga suur, nii kui sinul kristlasena on suursugune tulevik, nii samamoodi on kirikul ja kogudus, kirik, noh, samaväär kogudus, suursugune tulevik. Usklikud, teie jaoks on suur sugune tugev. Ma ei saa seda öelda kõigi inimeste jaoks, et kõigi inimeste jaoks on suur sugune tulevik. Sest Jumal ütleb, ma teen vahet nende vahel, kes mind teenivad ja nende vahel, kes mind ei teeni. Ja usklik on, kui usklik inimene on veel kirikus, siis selle inimese sees on teissugune vaim. Võib asuda hädade vaesuse, alanduse sees isegi
ja ometi ta näeb õitsengut, sest see näeb, see on tema sees. Selle inimese sees käib üks reformatsioon, sest tead, kes selle alustas töö sinu sees? Jumal. Ta alustas selle töö sinu sees ja sa arvad, et oo, sina pead selle lõpetama, sina peadki kotsata. Ei, kallikene. Tema mõtles välja Kristuse. Reformatsioon, kuhu praegu liigub kirik ja kuhu läheb Jumala rahvas, ei ole siis reformatsioon, kui sa mõtled, et see on ainult sinu iseloomu ja sinu isiksuse muutus. See on, et me oleme muudetud ja valgustatud armastusega. Mitte see, et käsk, reegel, seadus, aga ma ei saa sellest aru. Jumal, näiteks sõna teeb vabaks, nii nagu tõde teeb vabaks. Sõna Jumal jätab meile, ta läkitas ja oma sõna, ta tervendas ja päästis haua veerelt. Kristlased on mõned väga, väga suures patus, nad on tunnistanud, nad on käinud konverentsidel, nad on haigustega pauksis. Nad ei ole sugugi halvad inimesed sellepärast. Nad ei ole ka vähe palvetanud. Nad ei ole mitte vähe tunnistanud oma pattu. Nad ei ole ka isegi mitte vähe paastunud. Ja vahepeal nad on tundnud isegi kergendust, kui nad tunnistavad. Ja siis lähevad tagasi ja kõik jätkub. Ja siis tuli jälle see sama tõusis lootusetus. Et nagu ma ei olegi, ja siis inimene arvab, et ma ei olegi Jumala kuningriigile üldse kasulik, mind ei saa kasutada, minu see ei ole mitte midagi tähendada. Tegelikult reformatsioon käib sinu sees, Jumal liigub sinu elus, armastuses. Ta ütleb, tead, ma tulen sinu ellu, ma murran sind oma armastusega, ma emban sind oma armastusega. Tihti, mina teen, mina lähen, mina olen, ma olen veel tugev, mul on veel jõudu. No siple veel siis natuke aega. Millal sa alistud talle? Ta tahab sind murda oma armastusega, emmata oma armastusega. Jumala sõna ütleb, kes teda kummardavad, peavad teda tões ja vaimus kummardama. Tõde ei ole ainult siteeritud sõna, see on isiklikult kogetud sõna. Ma püüan nüüd kuidagi nagu ära rääkida või formuleerida oma mõtet. Et tead, kui sa kuuled Jumala sõna, mis tuleb sulle ja kui su kõhus ei tööta liblikat, no ma ei tea, minul käib see nii, ma arvan, et sinu sisse tuleb üks põnevus. Ja kui sul ei ole seda, ära jäta seda pooleli, mine edasi. Hoia kinni temast. Ütle, Jumal, ma ei saa nii paljust aru, aga sa ütlesid, et sa alustasid, sa viid lõpuni. Ma tahan sulle täna teha selgeks ühe kindla asja, et Jumal on sinu suhtes huvitatus. Tal on sinu suhtes plaan ja see plaan, mis ta kunagi rääkis, sa said päästetud kunagi. Ja siis ta rääkis sulle toa, kui sa tulid Jumala juurde, rääkis, mis tal sinu suhtes, tead, ta on hakanud sulle need asju uuesti rääkima. Tuleta meelde, mingid asjad on tulnud. Ta ütleb, Jumal ei jäta, temal ei ole asjad meelest ära läinud. Nii et reformatsioon on see, tead, mina jutlustan ja no suvepuhkus vahel jätta, siis mina pean just kui nagu inimesi motiveerima, mis siis tuleks teha. Panime jälle uue keelu, käsu, reeglid. Tegelikult Kristus pole meie, vaid see on Kristus, ongi tema ise on see. Tema on see alfa ja omega, tähendab kõikide asjade algus ja kõikide asjade lõpp. Ja näib, et meist on saanud osaliselt vahest spetsialistidest jutlustajatest ise kaas arvatud, just kui spetsialistid, et ära rääkida kõik asju. Ja tegelikult tema on sinu pääst ja tema valgustab selles ajas. Ja tegelikult ma tahan, see on lausa, ma ütleks, et see on prohvetlik sõnum. Jumal nendel viimastel aastatel ta valmistas sind ette, et sina kohtuksid temaga. Ta valmistas ette sind, et sa oleksid valmis selleks kohtumiseks. Ta pingutas, et sinuga kohtuda, et sa oleksid valmistunud, et see sinu isiklik, see inimese jõud, mina suudan, mina tahan, mina olen, et see ei ole nagu halb ja see ei ole hea, vaid kui sa vahest tead rohkem kui Jumale oled, see nii kui öeldakse, et spetsialist. Vaid kõik, milles sa oled läbi läinud, milles sa oled sattunud, iga olukord, mis on su südame õmmluse lausud ära käristanud, ka pettumused.
ja nii palju halba asju ja tervenemist ikka ei ole tund. Sa ütled, et mitte midagi ei ole enam võimalik. Tead ükskõik, mis sa oled. Jäta alles see ootuse vain. Jäta alles see, ma tahan lugeda Jumala sõna. Ma tahan Jumalat otsida. Ma otsin ta palet. Ma ootan Jumalat. Tead, kui minu loomulik innukus ja minu jõud ja minu võimekus, kõik strateegiad on ära kadunud, kõik minu inimlik usk, kõik minu aru saamine ei ole toimunud. Kuigi peaks, jah. See sõna ütleb, jah. Aga vahel tõesti ei ole nii läinud. Jumal ütleb, on üks aeg. Isegi tema poeg kannatuse läbi õppis alandlikkust, siis nüüd Jumal tuleb sinu ellu. Ta ütleb, millal ta on ennem tulnud sinu, kui sa veel ikka tead, mida teha. Alist ükskord talle, ma ei räägi, et sa pead olema üdini maha murtud ja vaevatud ja koormatud ja niimoodi, et sul ei ole, öeldakse, julge peadki tõsta. Ei, ma usun, et sa saad minust praegu aru, et sinu vaimu sees on tugevus. Sinu vaimu sees on elu ja see just kui mõistus käib siin vahel, ma ei näe neid asju toimimas ja siis hakkab mõistus peksma, kuule mitte midagi vist ei ole, sa oled üldse kuskil utoopias ja üldse, kes sa siin kutsus ja kes siin alustas seda tööl. Ja tead, kui sa kaotad enda silmist kõik selle tohutu tähenduslikkuse võimekuse, tead, Hiob kaotas ära kõik oma jõud, ta mädanes. Naine, sõbrad naagutasid ta kallal, aga tema teadis, et ta päästi elama. Tead, mina ei ole võibolla nii pädev sulle seda ütlema või äkki ikkagi olen, sest ma olen midagi ära mõistnud. Tead, ma kuidagi tean, et mina olen ka usklik, mina ka tean ühte paiku siin sünnib imesid ja siis jälle ei sünni. Usklikes kasvab praegu lootus. Selleks, et kohtuda Jumalaga. Tead, miks ta kasvab sinu sees? Sellepärast, et Jumal valmistab sind selleks. Hiob, Jumal ei lubanud hinge võtta. Jumal ei lubanud minna sinna vaimu kallale saatanel. Ta teadis, keda ta kasvatab. Saatan ründas väljast, aga Jumal tugevdas Hiobit seest, sest mitte keegi ei saanud. Sõbrad püüdsid veenda teda. Igat vitis, see ei ole õige, sa oled valelt, sa oled midagi valestatud. Jutab, ei ole, ma ei ole midagi valestatud. Ja kui sina ka tead täna, ma olen Jumalast kinni olnud, ma ei ole poolel teel poolele jätnud, siis tead, Jumaliku sinus kasvab see. Lootus Jumalaga kohtumiseks. Sinus kasvab see kindlustunne selle Jumaliku jaotuse kohta või võibolla see jaotus ei ole kõige parem sõva, aga et sa oled eraldatud, sa oled valmitud, sa oled kutsutud teatud asja jaoks. Ta kasvab sul, sinu sees kasvab kindlustunne üle loomulikuks eluks. Sa isegi ei oska öelda, miks seda usud. Ja kust see tuleb? Sa ei suuda seda seletada. Aga sa tead, et sa tead, et sa tead, et see on nii. See sinu sees. Mõistus hakkab vahepeal nokkima, aga sinu sees on tugevus. Ja sellel ajal, kui Hiob oli igalt poolt ümber piiratud, valmistaski Jumal Hiobi sees seda kohtumist, seda valmistas teda ette. Hiob oli sees nii tugev. Ta saab kätte tugevalt su südame, su vaimu. Sest tema jaoks on nii oluline saad kontaktis ja et sa suhtled temaga. Mõni ütleb, oh kuule, tead, sa oled vastu tõesti ikka luuludes väljas, et kuule, nende jaoks on tabletid. Ei, ei ole. Ma tean, et minu issand tuleb. See on kõik tõotatud. Tema alustas seda tööd minu, sest tema viib selle lõpuni. Ja nii tahaks praegu lugeda seda laulud. Nii, laulud 119. Ma... 119 ja siis lähen 91 ka. 119. Mul oli välja valitud ka 73. Sinu käed on mind teinud ja valmistanud. Anna mulle arusaamist, et ma õpiksin sinu käske. Kes sind kardavad, näevad mind ja rõõmustavad, et ma loodan sinu sõna peale. Imeline on meie Jumal.
25 salm ütleb, mu hing on põrmu küljes kinni. Uvitav, miks ta seal madaluses tahab kinni olla? Ometigi mind on eriliselt, nagu ma just rääkisin, mind on kootud imeliselt, Jumal isiklikult on taevas ära planeerinud sinu elu ja saatuse. Ja nüüd sa ütled, ma ei tea, miks 25 salm selles samas 19. Mu hing on põrmu küljes kinni, elusta mind oma sõna järgi. Tõesti, kui ma vahepeal tunnen, ma olen just kui mingis põrmus kinni, siis tegelikult minu sees on tugevus kasvamas. Saage tugevaks vaimus selle seespidise inimese läbi. Nii nagu Efesuse kiri ütleb 3:16 kuni 21, ta ütleb, et ma oleksin, et sa oleksid juurdunud ja kinnitatud armastuses, täidetud kogu tema täiusega. Ja nüüd ta suudab korda saata sinu kaudu. Selle sinus tegutseva väega palju rohkem, kui sa oskasid paluda või isegi, kui sa oskaksid isegi välja mõelda, sest nii ütleb sõna, sest temale saab olemas kirkus koguduses igavesest täiesti igavest. Võtame ütlesin ennem, et meil on võrratu saatus sinul, sinu kodul, kui sa usud ja loodad Jumalasse ja sellel kogudusel. Jumal, Jeesus suri koguduse eest, sellel on üks mõte. Ja pastor Saitsev ütles niimoodi, tema näide oli, see ei ole minu näide, aga mulle, et ta tõstab sind kõrgemale tasemele ja võt, see on see näide, nagu kaks alpinisti, kes on teineteisest sõltuvad, nad on seotud seal köiega, nad peavad väga üksteist jälgima ja nad on üksteisega meeskonnas täpselt samamoodi, peame meie oma Jumalast olema nii sõltuvad. Ja minu üks suur tarkus on see, ma tunnen vahest kuskil valu, siis kui varem, oh jaa, ma pean, siis, võt, siis ma määrin sellega ja siis ma teen seda ja nüüd ma pean, võt, kindlasti ma pean mingit rohtu vaatama. Ja siis tegelikult ma avastan, ma ei võta vastu seda haigust. Mingi rõhutus tuleb raskus peal. Hei, ei, ei. Jumal ei ole mitte ühtegi haigust teinud. Mina ei võta neid vastu. Ma enam ei räägi neid tobedaid sõnu, mida ma olen rääkinud. Oo, minu oma on olnud noorusest peale üks bronhiit. Ei, bronhiit ei ole minu haigus. Ei, ma olen põlved ära kulutanud. Ei, see ei ole minu oma. Jumal ütleb, ma valmistan sulle pääste, ma valmistan sulle tervenemise, ma liigun su elus, aga sina hoia minust kinni. Sellises olukorras võib sul tõesti olla nüüd tunne, et ma ei valitse mitte millegi üle. Ma ei oma mitte millegi üle kontrolli. Tead, aga kui siis jälle see tolm või see, nii kui öeldakse mõistuse ahastus ja nüüd tolm hajub, siis sa saad väga hästi, et sul ei ole mitte midagi karta. Mitte midagi karta. Mida võivad inimesed sulle teha? Heebrea kiri 13:5-6 ütleb, tead, mida võivad inimesed sulle teha? Nad võivad panna püüde paelu sulle, aga kui sa oled oma Jumalaga seda päeva alustanud ja sa ütled, tead, ma astun julgelt, ma ütlen, kõik kivid mu teelt eemale, kõik püüde paelad, ma ei seisa oma südamega nende, kui keegi tuleb isegi määrab diagnoosi mulle, ma ei seisa selle diagnoosi peal, kõik minu päevad on issanda käes, ma ei pea muretsema selle pärast, sain mingi diagnoosi, lähen, siis ma saangi ruttem issanda juurde. Aga kui Jumal on mulle öelnud, mulle mingid asjad või teha, siis ma teen need asjad ära. Issand on mu abimees. Ma liigun koos Jumalaga nende loodetavate asjade tõelisuse täitumise poole. See on see ususalm, Hebre 11. Ja sina oled kindel selles, et see kõik täitub. Tead, Jumal tõesti kasvatab sind ja sulle tõesti näib, et kõik sinu sees on just kui nagu pulbriks läinud. Sa oled nagu seesmiselt ära sulanud ja ometigi on seal sees üks vaim, mis on nii tugev, nii kindel. Las mõistust nokib, ütleb, jää vait minu hing ja alistuses saatan võitleb selle hinge tasemel, aga minu vaim. Minu sees on niivõrd tugev, niivõrd kindel Jumalas, nii nagu liiub. Ta oli niivõrd kindel. Ja lõpuks, kui ta hakkas isegi kahtlema, et ma vist, Jumal ütles, kuule nüüd sa lähed liiale. Sa pead lõpuni. Ja Jumal ei pannud seda pahaks talle, sest ta nägi, kui tugevaks sai tema suhe Jumalaga.
Nii tugev Jumal, mida enam saatan ründes, seda enam Jumal tegi tugevaks. Sina oled sama väärt. Ja nüüd ma tahan 91 laulud. Minu mõned päevad on sellised, et ma mõtlen tõesti, et ma seisan selle peal. Kes kõige kõrgema kaitsel elab ja alati kõige väelise varju all viibib, see ütleb Issandale. Sina oled mu varjupaik, mu kindel mäelinnus, mu Jumal, kelle peal ma loodan, sest tema kisub mind välja. Olgu keegi on pannud mulle mingid püünised, osad inimesed tahavad mind võrku püüda, osad tahavad oma tingimusi mulle peale laduda, nad tahavad mulle öelda, kuidas ma peaksin midagi tegema või midagi ütlema. No sinul ei ole küll mingit armastust. Aga mina oma sees tean. Et mind ei saa mitte keegi. Okei, te võite mind tampida. Mina ei pea mitte midagi teile tõestama. Mis saaksid inimesed mulle teha? Mitte midagi ei pea kellelegi tõestama. Sest kui Issand on minuga, siis mul ei ole mitte ühtegi inimest vaja karta. Tema on minu abimes. Ma liigun. Tema toob mind välja kõikist need asjust. Siin lausa, kui ma vaatan seda salmi, niin ma ei karda ööirmu. Noolt, mis päeval lendab. Ja mida mul tänam siis on? Mida mult veel võtta on? Mul ei ole mitte millegagi hiilata, mitte millegiga. Vaid mul on see, et mul on mu Jumal. Ma ei tea Jumal, kuhu see välja läheb. Ma ei tea, mis moodi selle kogudusega, nii kui öeldud, kõik toimub. Aga ma tean, et Jumal, mida alustas, viib lõpuni. Ja kui ma üldse midagi ilusat olen elus teinud ja head teinud, siis... Arvan, võibolla ei tegusid natuke rohkem kui see, aga siis ma mõtlen, ma ei tea Jumal, kuidas sa mu kätte said. Aga ma olen nii tähulik, et ma nõustusin sellega, sest tegelikult ma ei tea, kuidas sa tegid seda protsessi siin sees. Ma olin vastu rääkija sulle äkki ühe korraga, ma olin su poolt, sa ütled, aga see, nagu ma siin ütlesin, et tead, öö on tulemas, ära nüüd enam maga. Nüüd tee kõik, et sa ei magaks. Ärka ellu, valmistu selleks, et Jumal on sinu kõrval, ta viib sind välja. Olgu need, ta ütleb, te kuulete sõnumeid sõdadest, jaa, aga sa ei pea ju mõtlema selle pealt, oh, et nüüd tuleb ja nüüd pomm kukub. Tead, ma pean valmistuma, üks kõik, mis olukord on, ma olen ikka siin, et kellegile aidata, siin teha seda, milleks. Ma ei pea kuskile jooksma välismaal ära põgenema, vaid mind on Jumal, mina tean, et mind on Jumal kutsunud siia. Olema siin selles paigas väike tähtsusetu koht, aga Jumala jaoks on see võrratu koht, kus ta on mind kasvandanud. Ta on mind siin, mina olen kärsitu, aga tema on mind nii rahulikuks teinud. Loot ma ise enda peale. Tead, mis on rahu. Isegi see, kui valutab põlv, päevaotsa midagi teinud, põlveli, kes on kulunud. Ei, ma ei võta seda vastu. 2-3 sekundi pärast on see valu, kes põlv pole, üks on jah, põlv pole muutunud, ta lihtsalt väsin. Ta valu lahkub lihtsalt lahkub, reaalselt. See sina, Issand, oled mu varjupaik, kõige kõrgema oled sina mu hing, vaata see on nüüd küll üks müstiline koht. Mina oleks just ise võtnud selle kõige kõrgema oma eluasemeks, kus puhata, kus hingata, kuhu toetuda. Kõige kõrgema oled sina mu hing võtnud oma eluasemeks. Ei taba õnnetus sind, ei lähene häda mu telgile, sest tema annab oma inglitele minu pärast käsu hoida mind kõigil mu teedel. Nad kannavad mind kättel. Et ma oma jalgareljuks, mina isiklikult olen löönud väga tugevasti varb ära ja ometigi ma just kui sain aru, et okei, see oli mulle meelde tuletus, aga see ei ole see kivi, mis mind murdis, ei. Ma astun selle sama varbaga ja lömistan rästikute pea, sest ma olen pandud selle jaoks. Ma lömastan selle rästikute pea, lõvide rästikute lohed ma lömastan, et sa, Jumal, oled minusse nii eriliselt kiindunud, ma olen nii tänulik selle eest, et sina, ei, mina olen muutunud. Kõik mu jõud ja võimekud, strateegiad, taktikad, metoodikad, kõik on kuskile kadunud, aga Jumal on jäänud ustavaks.
Aga siin sees, ma usun, et kes mind täna kuuleb, see mõistab, et see vaim sinu sees on tugev. Ja kui sa vajad selles osaski abi, siis Jumal teeb vaim tugevaks. Kes otsib Jumalat, peab tões ja vaimustada kummardama. Ta hüüab mind appi ja ma vastan temale. Mina olen ta juures, kui ta on kitsikuses ja vabastan tema, teen ta auliseks. Pika eaga ma täidan tema ja annan temale näha oma päästet, lõpuni sinna. Nii. Armastus on see aeg unest virguda. Aeg minna sellesse aega, kuhu meid on kutsutud. Sina, kes sa täna mind kuuled või kes kuuleb pärast järele, sa oled täiesti veendunud selles, et me oleme selles ajas ja kogudusel on suured imelised ajad ees. Jumal on selle seadnud, ta ei tühista seda. Mõtleme, oh, tead, nüüd on individualism ja inimesed on nii. Ei, me oleme ikka loodud selleks, et üksteist toetada. Nii et palveta oma Jumale poole, tee, mis sa oskad teha, loe sõna, aga ära tast lahti lase. Otsi teda tundma kõigil oma teedel ja tea, et see ei ole sinu pingutus üksinda. Tema alustas sinu seda tööd. Ta viib selle lõpuni Issanda Jeesuse Kristuse päevani. Ja siis ma ütlen sulle seda. Tead, ta täna kisendab otse sinu vaimu. Ta kisendab otse sinu vaimule, hüüab sinu vaimule. Ole minuga. Ära lase lahti. Kes mõistab mind, see mõistab. Ja kes ei mõista, see ei mõista. Hea on täna ta Issandat. Ja mängida. Suures koguduses ma austan. Olgu see väike või suur kogudus, tähtis ei ole. Tead, see on suur. Ma heiskan võidulipu. Ma puhun sulle sofarit, Issand. Ma mängin 10-keelsel naablil. Kandlel. Sina oled mind rõõmsaks teinud oma tegudega. Ma hõistan sinu kättetöö pärast ja me näeme veel väga palju kättetöid. Me näeme väga palju imesid. Me näeme väga palju üleloomulikku. Me kõnnime selles üleloomusikus. Aga selle läbi on see, mis me kõik olime ja mida me endastki karvasime. Ja egod ilusti kõik ära sulanud, ära purunenud, ära mõranenud, ära sulatatud. Ja tead, sul ei ole seda, et sa liigud, aga pea meeles, pane selga oma sõjavarustus, mis sul on antud, vaimu mõõt ja kiiver, aga sinna otsa pane alandus. Ole alandlik. Ja tead, see ei tähenda seda, et sa pead iga inimese ees lömitama või kõik võivad sulle öelda, oo näed arvas, et kui sa ikka veel arvad, et tema arvab, siis mine astu sellest laevast, mine järgmisse paati. Las nemad arvavad, las nad lõukavad. Sina mine oma Jumalaga edasi. Ühel päeval oled sina see, nagu Iob oli. Iob kostis oma sõprade eest ja kui Iob ei oleks nende eest kostnud, ei oleks nemad päästet saanud. Ma väga õnnistan sind selles. Päevas väga õnnistan sind selles, et Issand on sind valmistanud, kutsunud. Ma õnnistan sind selleks, et ta on teinud sind kardetavaks imeks. Ma õnnistan, et teaksid, kes sa oled, et ta on sind kudunud. Ja vahest tundub mulle, mina planeerin. Aga tead, siis ma mingil hetkel saan nii hästi aru. Mina ei tea, kuidas see sellega kokku läks, kuidas see kõik võimalik oli. Kõik lihtsalt jooksis kokku. Kõik lihtsalt laabus. Kes see juhatas kokku? Ma tean väga täpselt, et mina seda küll ei suutnud teha. Nii siis õnnistatud pühapäeva ja varsti astume uude kuusse, suvi lõpeb. Aga mina arvan, et vaimulikus elus, selles vaimulikus maastikus on midagi väga tulist ja suvist tulemast. Ole õnnistatud. Jeesuse Kristuse nimel. Las Issand katta kõik su vajadused. Ja mitte ainult suu soojaks ma ei räägi sulle seda. Ma räägin otse sinu vaimu. Sa ei ole orb. Ja kõike muud antakse teile peale kauba. Otsige Jumala riiki. Tead, ma olen mõelnud, ma ei teagi, kuidas teda otsida vahel. Ja ma olen ikka otsinud.
ja kõike muud saab peale kauba. Kõik on muutunud tähtsusetuks. Jeesus on mulle kõik kõigeks saanud. Aitäh, et sa kuulasid mind.